Suwa llullam qillamallaqa amataq llaqtanchikpi awqa kichka kasunchikchu. Kaynata riki karuchkanchik rimariyninchik nisqan programanchikwan riki kunan kimsa punchaw diciembre killapiña kapinachkanchik. Chaynaqa riki apurawllaman willakuykunawan, pero punta qallariypiqa taytanchikpa sutinpi riki hatun rimakuykuylla. Bien, yachasqanchik hina riki kay punchawkunapi apakuchkan riki hatun chay Juegos Bolivarianos nisqan nirqanchik riki kay pasaq programakunapi rimachkasunchik chaymanta nispa riki kunan riki hasta rimarisunchik kay Juegos Bolivarianos nisqanmanta. Kay riki ña Juegos Bolivarianos nisqanpi riki kay atipanakuy kachkan sumaq llataña riki pukllaykullachkanku manam qhawaykurichkanchikchu pero sí qhawarichkanchik riki kay redes nisqanpi as chaqchurimusqankuta riki incluso kunan punchawchus perdiykurusqaku riki equiponchik wawqillaykuna palaykuna. Bien, entonces ña riki kay medallas, medallakunata ganachkanku kachkan riki nirqanchik kimsa clase medalla riki medalla oro, plata, bronce nisqan riki. Chay medallakuna ganaqkuna riki siempre premiota apanku riki. Y claro, chay honor riki chay medalla apay porque chaywan riki yapapiqa participaspaqa yo medallista karani tal tal actividadpi, tal fechapi nispa riki paykunapas masta riki garantizakunku más actividadkunapi kayna huk lawkunapis presentakunankupaq riki como medallistaqa ya riki chay currículum nisqanmi paykunapaqpas riki porque paykunapaqa chay trabajo riki. Entonces ña kachkanña riki achka ganaykusqa. A ver, pitaq puntaykuchkan Colombia, wawqillaykuna Colombia 25 medalla de oro nisqanta ña ganaykullanku mamaya, no colombianokuna medallata qhipikuchkanku, 25 medalla de oro, achkallay, achka wawqillallay panichallay, chay 25 medalla de oro nisqanqa riki paykunamanta chiki chaykamun allin maqtakuna, allin pasiñakuna riki sumaq pukllaqkuna riki 25 medalla de oro de Colombia. Chaymanta, a ver, 18 medalla de plata y 10 medalla de bronce. 18 medallas, achkasu chaypis wawqichallay. Panichallay riki 18 medalla de plata y 10 de bronce. Total 53 medallas nisqantaña apakuchkanku, qhipikuchkanku, 53 medallas, pero ganachkanchik hukwan porque Perúqa 54 medallas nisqantañam hapirun, pero kayta qhawarisunchik, a ver. Nichkanchik medalla oromanta rimaspa Colombia 25 medallas de oro, plata 18 medallas de bronce, no, plata 18 medallas y bronce 10 medallas. Ya chaymi 53 medallas. Pero Perú, a ver, Perú wawqillaykuna pallaykuna, orota ganaykunku 21 medallas, 21 medallas qhipachallanta, tawa medallachallawanña ganawachkasqanchik rikaw. Chaymanta riki medalla de plata, medalla de platapipas kimsa medallawan ganawachkasqanchik, 15 medallitas contra 18 medallas. Pero ichaqa broncepim ganachkasqanchik wawqillaykuna pallaykuna, broncepiqa ganakuchkasqanchik, tercer lugar miki chay bronceqa rika, primer, segundo, tercer lugar. Tercer lugar bronce kachkan riki 18 medalla de bronce, mamallay mama, 10 contra 10 medalla de bronce de Colombia, anchaypim ganachkasqanchik, chaymi riki 54 medallas. Medallapiqa ganachkasqanchik, pero oro kusapiqa ganawachkasqanchiktaq rika. Qatiqninchikpi kachkan Chile, wawqillaykuna paykuna, tercer lugar Chile, 9 medallas de oro, 8 medallas de plata y 6 medallas de bronce, total 23 medallas, casi la mitad wawqillaykuna paykuna. Venezuela, Venezuela, 7 medallas de oro, chaynalla rika Venezuela, pues allin pukllachkasqaku, venezolanos, 14 medallas de plata y 12 medallas de bronce. Total 33 medallas ganachkasqa número medallapiqa Chiletaqa medallanwan, pero oropiñataq perdilla. Oropiqa ganallachkan rika Venezuela perdisqan a Chile. A Chileta, pero total medallas Chilepaq haykaninchik 23, total medallas de Venezuela es 20, no, 33. Chunka más kachkan riki maypim as medallas kachkasqaku plata y bronce nisqanta rika. Ecuador, Ecuador qhipachanchikta qatiykamuchka wawqillaykuna pallaykuna Ecuador cuarto lugar nisun, mana quinto lugar Ecuador, quinto lugar con 6 medallas de oro, 7 medallas de plata y 14 medallas de bronce. Broncepiqa allin churachkasqaku, total son 27 medallas, hasta Chiletapas ganasqaraq medallanwanqa, pero puro bronce, mayoría bronce. Chaynataq Bolivia, Boliviapas allinta chaqay allinta. Allinta pachapiña, pero suqta puestopiña. Dos medallitas de oro para nuestros amigos, hermanos paisanos de Bolivia, para nuestros waykis, waykis, wawqis, waykiqa para nuestros wawqis, para nuestros panis bolivianos, dos medallitas de oro y 5 medallas de plata y 2 medallitas de bronce. No, 5, ah, no, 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 no. Es 5 medallas, ¿ah? O 2 medallas de oro, 5 medallas de plata, 5 medallas de bronce. Son total 12 medallitas ya. Ari mistichkanchik riki mas naranchik mas kuchota mas wataku. Entonces nichkanchik Guatemala, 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 un medallita de oro, chullalla medallachayuq Guatemala kachkan. Seguramente hasta tukunankama más medallata ganachakunqa rikaw. 5 medallas de plata, pichqachaña platachampas, y 2 medallitas de bronce, total son 8 medallitas. República Dominicana, República Dominicana solamente, solamente, mama ya, mama, solamente tiene una medallita de oro, mana kanchu ni plata ni bronce. República Dominicana, solamente un hito nomás, total, un medalla. Ah, ya, mana gananchu ni mamanta, un medallita, pero lo triste, lo triste, El Salvador, 3 medallitas de bronce, qipallapi kachkanku. Y Panamá, 2 medallitas de bronce también, a último lugar, a ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6, a ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, sí, pues ahí está, 10, chunka llaqtakunamanta kay Juegos Bolivarianos nisqanta que hasta Panamá. Listo. Entonces, ya pues, Perú, 21 medallas, está bueno, allin kachkan, estamos ocupando allin puesto chapi. Ah, kay Juegos Bolivarianos kay Ayacucho llaqtanchikpi yachasqanchik apakuchkan, ya estamos en segundo puesto en medalleros. Ah, segundo puesto en medalleros. Ganacharuswanraqmas, ganacharuswanraqchusmi Colombiataqa. Claro, pues wawqillayku wasipiqa riki gananapuni, riki ima ganachikusunchikqa. Colombia, Colombiawan Perú atipanakuchkanqa, allin churanakuchkanqa, primer, segundo, segundo hora, primer hora, primer hora, segundo hora. Ah, chaynan chay pukllay riki wawqillaykuna, panichallaykuna. Así que Perú y Colombia atipanakuy kachkan puro medallas wawqillaykuna, pallaykuna. Incluso nisqanchik cantidad de medallas nisqanpiqa ña ganarunchikña Colombiata, pero medallas de oropiqa ganawachkanchiktaq, riki platapipas ganawachkanchiktaq. Ah, chaynama chay pukllay, ya, chayna pukllay rikaw. Llumpay allinqa riki imapas wawqillaykuna, pallaykuna. Ah, segundo lugar kachkanchik. Atipaqa haypanakuq, haypanakuq, pasanakuq hinalla Colombiawan a primeros lugares. Chay allin suri kachkan, allin kachkan. Ay, ese es de los medalleros wawqillaykuna, panichallaykuna, rikaw. A ver, kay Entonces, wawqillaykuna, pallaykuna, mana chayllachu, mana chayllachu, ña hamuchkanña riki kay lunes punchawta imam. Lunes punchawta riki Batalla Ayacucho, feriado, feriado no laborable, Batalla de Ayacucho, kay lunes punchawta wawqillaykuna, panichallaykuna. Chaypaqta riki ña kachkanña imakuna. Vamos a ver algunos jueguitos. Ya aquí está Municipalidad Provincial de Huamanga, chaypi Pero yo más que todo disfruto el subir al ring, es una alegría para mí, es un momento de paz, de poder hacer lo que más amo, que es el Muay Thai. A toda mi familia, a todos mis amigos, toda la gente que me ha apoyado, ellos saben quiénes son, y nada, sin ellos yo no estaría aquí. Ayacucho somos todos, arriba Perú. Ahí está Ayacucho manta pacha, ves, ganaykulan medallata. A ver, otrito, otrito, aquí está, en vivo, disciplina futsal, futsal. Y ahí ya tenemos al... Vamos, evento. Uno de tus mejores. Entrevista ya. El 7. Ajá, perfecto. Rosal, a ver, a ver. Nada, Partecita. A lo más importante, estamos contentos, llegó medallistas, medallista, ahí está. Otro medallista, pues bolivarianos, pero vamos a ver los juegos. Kachkan sobre los juegos bolivarianos. Ajedrez, ajedrez kachkan, ya. Ajedrez también hay. Ahí está ajedrecito. Tras una jornada de estrategia y habilidad mental que se termina en el jaque mate. No se pierdan la acción de ajedrez en este evento deportivo más importante del país, como los Juegos Bolivarianos del Bicentenario Ayacucho 2024. Ajedrez achka disciplina pakuchkanki. A ver, aquí disciplina de ajedrez, ajedrez fotokunam kachkan manta bicicletaramanta wakiqkunamantaqa hay fotos de futsal, un montón de fotos kakuchkan. No, ahí está, eso es de educación, no sé qué competencia es. Entonces, alguien kachkan nuestros medallistas. Chaypi munarqanchik parte Bien, entonces dejachaykusunchik a ver, de batalla de Ayacucho chayta qhawarisunchik. Ñariki lunes punchawmi karqanchik lunes punchawta pasanqa 9 de diciembre, entonces ña kachkanña croquis plano kachkanña purinapaq rika kinuwaman rinapaq kachkarqa este plano, ¿no? Hay dos planos. A ver, iskayninta qhawarisunchik. Churaykusunchik, entonces lunes feriado. Kay pasakunqa rika rinapaq wawqillaykuna pallaykuna, ahí está rinapaq desde las 5 hasta las 2 de la tarde kaymi kay rutas. Iskay chantanchu, iskay chantan. Las 2 a 6 de la tarde ñataqmi kay ruta rika. Una ruta ahí está. De las 2 hasta las 6 Pintas Chacamarca, rika. Pintas Chacamarca. Bien, entonces kay leyenda nisqanta qhawarisunchik, ¿no? Leyenda nisqanpi kachkan riki, kay azul chamriki ruta doble sentido Huanta, Ayacucho Huanta, todo el día. Ayacucho Huantaqa mana cortasqachu kanqa ni ima horapas. Ajá, Ayacucho Huanta rutataq purichakunqaku ima carropas kay lunes punchawta. Mientras kay ruta desvío repartición Huanta Quinoa, Huanta Quinoa kachkan Pacaycasanta rikaw, Pacaycasa, Huarichayninta, nuevo ruta kachkan, nuevo ruta wawqillaykuna paykuna musuq rutata ruwarunku. Desde las 5 hasta las 2 kanqa un solo sentido. Mayman kay repartición Huanta Quinoa chaykama rirunki hinaspa kay pasachanki, se nota, no se nota mi mouse, ¿no? Kay pukacha kachkan, pukacha, kay pukachata hasta Quinoakama, Pampa Quinoa, kay kachkan Quinoa. Ya, esa es otra ruta. Otra ruta, desvío alterno Ayacucho Quinoa, un solo sentido, chaypa rika. Kutimuy kanqa. Entonces llapa carrokuna, ya. Mayninta rinqa por Pacaycasa, Pacaycasanta, ya kay ruta normal, pues wawqillaykuna Pacaycasanta chaymi siqana kanqa, hanaykama siqanqa. Pacaycasanta siqanki Huarinta hasta Quinoakama, Pampa la Quinoa, ¿ya? Kutimunki kay hukninta, kay azulchanta, kay nantaña, kay Murunkancha muyurina, ahí está, Murunkancha muyurina, chay bajamuchkan manachu qaqata chay muyurina chay chimpanta, anchayninta kutimuq, utaq riki urachantapas rikaw kay chaqu chaymanpas tupamuchkantaq chayninta kutimun. Manachu chayninta kutimuyta munanki, bajada llumpay, kay uraypi rutawan tupanakuyta munanchikchu. Bien, entonces hananta wawqillaykuna por Huamanguilla. Huamanguilla eso seq kanqa wawqillaykuna pallaykuna doble sentido todo el día. Huamanguillano eso seq doble sentido. Kay, pero chayqa desde las 5 hasta las 2 de la tarde. A ver, huknin rutatañataq, huknin rutatañataq, ahí está, desde las 2 de la tarde hasta las 6 de la tarde. Chaypiñataq kachkan rikaw. Kay azul, azulchawan pintasqa kachkan, huknin hojachaña, ahí está, huknin kay. Doble sentido Ayacucho Huanta. Ayacucho Huantaqa mana cortakunqachu imay horapas, ya. Hinaspa kay pukacha kachkan kay Pakaykasan normal, retorno kutimuyña kanqa, las 2 mantaq kutimuyña kanqa. Las 2 mantaq kutimuy. Seguramente policía chaypi yanapakunqa. Kutimuyta munanki, hina Pakaykasantaña kutikamunki pistachallanta, rikaw. Pero sichum riyta munanki waklaman, tienes dos vías, iskay vía kachkan. Hukninmi Huamanguillan, Vegasmanta Huamanguillanta anayman, chayqa tukuy punchaw kanqa doble vía, selvaman riqkunapaq wawqillaykuna principalmente. Ya, tardenpas tempranonpas igual doble vía kanqa waka Huamanguillanqa. Mientras cambio sentido kanqa solamente Pakaykasan y kay Murunkancha y Muyurinan kaq rikaw. Muyurinantapas qispiwaqsi rikaw, Muyurinantapas qispiwaqsi kay Murunkanchanta hasta Quinuakama hinaspa pasachakunki Yunkamanqa otaq chaykama chayarunki kutirimunkipas rikaw, ahí está las rutas alternas chaynaqa riki ama pantankichu. Ya watan watanmi ya chaynaña wawqillaykuna pallaykuna y chaynatam kunanpas cumpliykullachkan. Entonces ya tenemos plan de desvío vehicular wawqichallay panichallay. Entonces kay 9 de diciembre kay batalla Ayacucho chay yuyariy kanqa 191 aniversario batalla Ayacucho 9 de diciembre bicentenario rikaw. Se conmemora el 199, faltan huk watacharaq chay 200 años paq rikaw watamañas bicentenario. Entonces chay wawqillaykuna panichallaykuna kay invitación, aquí tenemos, a ver, una invitación. Batalla de Ayacucho, un episodio crucial en la historia del Perú que selló nuestra independencia y la de gran parte de América Latina. La victoria de nuestros patriotas en este combate decisivo significó el fin del dominio colonial español en la región, abriendo el camino hacia la libertad y la construcción de una nación soberana. Hoy recordamos con orgullo y respeto a los valientes héroes que con su coraje y determinación lograron hacer realidad el sueño de una patria libre. Bien, entonces, batalla Ayacucho. Yuyari apakunqa rikaw, mana compartinchikchu, pero igual noticieropim kachkanña. Aunque mana compartispapas riki normal riki, kaykunata pasachinanchik porque es parte de la información. Mana gustaspa. Ayacucho, el 9 de diciembre, como congresista y desde mi despacho, logramos, en gratitud a nuestra tierra de las 33 iglesias, la promulgación de la ley número 31.381, que declara este día 9 de diciembre como feriado nacional. También, la promulgación de la iniciativa que da vida al corredor turístico del Bicentenario. Los venideros Juegos Bolivarianos Ayacucho 2024 y los Juegos Bolivarianos Ayacucho Lima 2025, que incentivará la práctica del deporte y la unidad entre naciones hermanas. En la antesala de festejar el bicentenario de la Batalla de Ayacucho, cuna de la libertad americana, desde mi despacho, saludamos a todos nuestros hermanos y hermanas de la región de Ayacucho, del Perú y de las naciones hermanas, deseando fervientemente que esta gesta histórica continúe inspirando el desarrollo y la justicia social y que estos proyectos fomenten la cohesión de nuestra gente, que la memoria de nuestros héroes perdure y que el porvenir. Bueno, chaymi riki un poco de anuncio kay congresista Tacuripa riki chay leyta riki churaykamun kay punchawkuna feriado kananpaq, principalmente 9 de diciembre wawqillaykuna panichallaykuna. Entonces ya chayta yachaykuchik. Bien, qatiqnin willakuymanñataq riki wawqillay panichallay yaykullasunchik. Nichkan riki mama Boluartes hamuypaq atipakuchkan kay 9 de diciembre wawqillaykuna pallaykuna. Ama hamuychu mama Boluarte yanqañata chukchaykichik chukchaykikunata pilachikuwaq. Kunanqa mastapacha cuidanqaku amana pilanankupaq. Yanqañataq yanqañataq qalawman kutiruchkawaq, o mana qalawmanllachu sino paqlaya paqlawman. Ñam huk kutita riki chutarachikunña kunan maqtachatachu cuidanqaku manaña pipas asuykunanpaq riki aw. Bueno, imaya pasakunqapas porque kaypi nichkan ama hamuchunchu chay Boluarte nispa riki. Pero nichkanmi, no la quieren, pero Dina Boluarte intentará llegar a Ayacucho este 9 de diciembre, chay nichkan. Riki futurayku atipakuchkanki mana munas munaspapas riki, pero igual hinaspañataq waqapakunqa imapas karuptinqa riki aw. Tumpanqa chay castrillistas rojos kayna wakna nispa. Ama Boluarte mejor ama hamuychu, manam hamunayki ñuqapas munallanichu kay. Masqa qamta cuidaspa. Chayqa riki. Imapas pasasuptiykichik llaki kanqa riki kastaykunapaq. Bien, ahí está también un poco de publicidad de la municipalidad distrital de Quinua, riki wawqillakuna. A ver, Soldados, de los esfuerzos de hoy depende la suerte de América del Sur. Otro día más de gloria va a coronar vuestra admirable constancia. Adelante, paso de vencedores. No sé qué está ¡Viva el Ejército Unido! A ver si repetimos. Soldados, de los esfuerzos de hoy depende la suerte de América del Sur. Otro día más de gloria va a coronar vuestra admirable constancia. Adelante, paso de vencedores. ¡Viva el Ejército Unido Libertador! ¡Viva el Perú! ¡Que viva la libertad! Este 9 de diciembre nos vamos todos a Quinua, el distrito del Bicentenario, lugar donde se selló la independencia del Perú. En estos 200 años de aniversario de la libertad hispanoamericana, gran escenificación de la batalla de Ayacucho, con más de 2000 actores en escena y gran desfile militar, gracias a la organización de la Comisión Multisectorial, Municipalidad Distrital de Quinua, Gobierno Regional de Ayacucho, Municipalidad Provincial de Huamanga, Ejército del Perú, Prefectura de Ayacucho, Dirección Desconcentrada de Cultura, Proyecto Especial Bicentenario. Invita Rupert Lima Coavendaño, alcalde de Quinua. Listo, tayta Rupert, chaqay programachata pasaykachiykullayki. Ruwanki. Ah, bueno, gratis, wawqillaykuna palaykuna, ya, gratis. Ahí está, de Quinua, wawqillaykuna palaykuna, ya, chaykamalla qawasunchik. Mejor ama Boluarte hamuchunchu, diga, atipakamuchkanchik, hamuyman yanqa wañuchkan. Ya, entonces, mana chukchaq kutiykunman, ya, señores de la seguridad del Estado. Cuidaychik chay mamachaykichikta, qamkunam cuidachkankichik. Qamkuna cuidaptiykichik hace rato presidente kayninmanta qallarchik. Ya, entonces, kaypi nichkantaq, Quinua es designado por la ONU uno de los mejores pueblos turísticos del mundo. Entonces, chaynata niykaramun, desde Quinua, distrito Quinua, provincia Huamanga, departamento Ayacucho, o región Ayacucho. Chaqariki mejores pueblos turísticos del mundo nisqan kachkan kay The World Tourist Organization nisqan reconocimiento churaykamun kuna libertad americana Quinua. Ese allin kachkan nika, chay Quinuaman rinapaqta kachkan complejo arqueológico Wari, santuario histórico Pampa de Ayacucho, chaynataq riki artesanía quinua, ima llaqtapipas kachkan artesanías, ¿no? Cerámicas quinua, chaykuna riki. Chaynaqa hamuchkanña riki, kay hatun raymi riki batalla de Ayacucho wawqillaykuna este 9 de diciembre. Mas rimari wawqichallaypan chay mas rimari ya política nisqanman yaykusun, ya hablando de Boluarte, Boluartemanta rimaspaqa kaqlla yapachaykusunchik, maschata hikutachaykusunchik. Mama Boluartemanta wawqillaykuna pallaykuna, Plaza de Ascensos nisqanchik wawqillaykuna pallaykuna kay Mama Boluarte yapayku. Pachaqllapaq karqa, pero kimsa chunkachatawan yapaykusun nispas kimsa chunkachapaqwan yapaykunku, pero astawanqa chay cofre manejaqninkuna, o sea, chaypi yanapaqninkuna riki mana declaraykuy munanchu Boluarteta. Hinaptin chaymanta premiachaykunqa por ascenso riki ascendiykunqaku. Porque chay militar kaypiqa chaymi valen wawqillaykuna panikuna ascenso, subinki subinki gradota, chaymi valen riki wawqillaykuna panikuna. Chay ascensoraykuqa rantichinakusqakum, rantinakusqakum chay puestokunata riki. Incluso chay ascendespaqa riki incluso sueldochampas maschañamiki. Ya, y más reconocido y más tropakunataña mandan, en fin, riki. Entonces, chayrayku riki wawqillaykuna panikuna, mana riki mama Boluarteta declaraykunchu chay caso del cofre nisqanmanta. Chay tayta Cerrón ayqichisqanmanta ya chaymanta wawqillaykuna panikuna, ¿no? Chaynaqa riki kay comandanteman yaykuykunqa subiykunqa kay ta Carlos Cárdenas Bernaola, edecán de mama Boluarte. Edecán ninanqa riki pay cuidaqnin, ¿no? Palaciopi cuidaqnin, paymi riki compañarqa chay Cerronta ayqichinanpaqpas y chayta yachan, pero pay mana declarakuyta munanchu riki. Y como mana declarakuyta munanchu, ya seguramente chay nirunku, ya ama declarakuychu, ascendiykunki, mana ascendiykachisunku, porque declarakurunki no tenga ya chayllapim quedarunki, mana ascensoyki kanqachu nispa, amenazaykuta ya ascensoymi valenqa, imata pakachaykus nispa pakachaykullan riki, chaymanta kunan ascendenqa riki. Wawqillaykuna panikuna, parachus qallakaykamusqaña. A ver, a ver, a ver, kunan qawachaykamusaq. Sí, wawqillaykuna para. Para, para chaykamuchkan. Allin allinmi kawsakuyninchik, kawsachayninchikkunapaq y tarpuchakuyninchikkunapaq. Bien, chaynama kay política wawqillaykuna panikuna. Ya, chayñata nichkanku riki, crisis social, crisis política nisqan kachkan, más de 6.000 o 600.000 peruanos nichkan, más de 600 peruanos, 600.000. Ahora sí. Más de 600.000 peruanos kay país Perú llaqtanchikmanta ripukunku wawqillaykuna pallaykuna entre enero octubre 2024. Chayñataq entre 2022 2023. Castillowanmi nirqakuqa ripukusaq ripukusaq nispa, mama Castillowan ripurqakupaschu. Mama Boluartewanmi ripukuchkankuqa, hukwan cumplichkanku palabrankuta chay ripukuy munaqkuna. Incluso wakiqkunapa rika. Entonces más de 600.000 peruanos mayman ripunku, wakichik Estados Unidos, wakichik Europaman. Ari ayllukunapas ripuchakunku huk law llaqtakunaman, Europaman atipakuchkanku, guerrata wakiq mismirikuchik guerrapim sopa aparamunqaku. Sopa aparamunqaku. Bien, wawqichallay, panichallay, entonces chaynan kachkan kay asunto, kay migrantes, peruano masinchikkuna ripuchakuchkanku. Kay Perú suyunchikchik paqway kachkan, rika, mana trabajo tarikuchkanchu, sasa sasa trabajo conseguiypas. En fin, tukuy rika wawqillaykuna pallaykuna rika, chay mejor rika ripuchakusun nispa wakiq ripuchakuchkanku, allin imapas vida maskakuq ya. Imamanraqman vida maskakuq rika wawqichallay, panichallay ripuchakuchkanku. Bien, a ver, más rimari, más rimari, wawqichallay, panichallay. Ah, yeah, kay kay rika. Extorsionadores atacaykunku balawan kay bus de la empresa del de la empresa nichkanchik, kay bus del de la orquesta Orquesta Única Tropical. Empresa mancha. Orquestatapas wawqillaykuna extorsionachkanku, mana escapanchu ni orquesta, ni escapanchu ni empresa de transporte. Ah, mana escapanchu barberos, mana escapanchu Lima wawqillaykuna llakipaq kakuchkan, llakipaq. Manachu cuartota alquilayta munanki, igual wañuykachisunki, manachu pagayta munanki ima negocio, aunque callepiña rantichakunki, ambulancia, hasta ambulantekunapas extorsionado. Ay, antesmi Ayacucho Vincho llaqtapi yachakullani, chaypiq kanchu kaykuna rikullanichu kay, pero wakmantaqa manchakuypaq kay willakuykuna chayamun, chay rimariytapas mancharunchikmi. Ah, ahí está, pues, mana chay chaytapas gremio de barberos anuncian paro contra delincuentes paqarin miércoles wawqillaykuna paqarin miércoles barberokuna paro ruranqaku. Imataq chay barberoqa nichkankipas? Ah, barbero chay barba kuchuqkunaya. Ah, barber. Barballa paykuna kuchunku, pero chukchachatapas a veces kuchuchaykunku ya. Peluquero chay chukcha uma chukchanchik kutuq, kuchuq ari kutuq, kuchuq riki peluquero. Ah, Fígaro, un Fígaro. Chukcharutuq nisunchik ya. Kay barberoñataq barba barba riki cuidaq riki, oh, barbero. Ari kunan tiempo profesionkuna chaynama hay de barberos, hay barballa kuchuq, hay peluqueros chukchalla kuchuq, hay este manicure o maki allichaq riki maki deduchay silluchaykuna sumaq papa tarpuq chakra quraq papa hillpaqkunaqa mana chaykunaman yaykunchikchu chayqa paqway mana ima ruwaq qhilla warmikunapaq chayqa. Tukuy kan rikaw, pero a veces kantaq chay multiservicio nisqan rikaw, salón de belleza ninkuña chaypiqa chukchatapas tukuyta ruwachkanku rikaw, bueno, son cosas, son profesiones, bueno. Chayma kay tiempokunapi wawqillakuna. Entonces nichkarqanchik rikaw kay extorsionadores nisqankuna chaqay hasta orquestatapas wawqillaykuna pallaykuna paganaykikum niykurunku, ah. Chay balatapas kachaykunku wawqillaykuna, balatapas kachaykunku chay mana pagayta munaptinku, ah. Ahí está barberos, barberokunapas chayna copotas cobranku hinaptin rabiarunku, amirunku paruta ruwanqaku. Ah, ñuqaqa allinmi paruta ruwachunku niniya ñuqaqa, pero imatam harkakusaq, allinmi ruwachunku, pero mana kayna funcionanchu. Barberokuna sapaq paruta ruwakunqa, mercadopi tiyaqkuna sapaq paruta ruwakunku, transportistas sapaq paruta ruwakunku. Y wakiq sectorkunapas sapaq, agricultores sapaq paruta ruwakunku, antimineros sapaq paruta ruwakunku, kunan kay punchawkuna paruta ruwachkanku mineros informales sapaq paruta ruwakunku. Y gobiernoñataq mana kasunchu porque as aslla riki rakinasqa kaspaqa cada uno riki nin imaynam rimasqankupi hina cada uno jala agua pa su molino ninchaw chayna hina riki cada uno rikaw. Pero kay contra este extorsionadores nisqanqa por ejemplo huk plataforma de lucha nisqanmi kay transportistakuna, gama rapera antikukuna, kay barberokuna, achka sectores gremios nisqankuna kachkanku rikaw. Entonces, imaynanpitaq mana kuskanchakuykunkuchu, huk chullallata organizaykunku, movilizaykunku. Simplemente figuriti nisqantachusmi kunan munachkanku, ayna chay nichkanku rika, kay sector paruta ruwachkan, kay sector movilización ruwachkan, kay sector, kay entonces ya es figuritismo ya. Imaynatama chaynapiqa kay mama Boluarteta qhariyana kanqa, mama Boluarteta qhariyana lliwcha llapa sectorkuna chullachalla huñunakuykuspa riki, callekunatapas Lima llaqtapa callenkunatapas wichqaykunki ya Boluartetapas mana palacioman lluqsinan dejaykullankichu, chaynapim kasukunqa. Kunanqa imatama kasurunqa wawqillaykuna. Cada uno por su sector ruwakunku parota, waytayqkunatara ima actividadpipas en fin wawqillaykuna en fin chayna ya paroraq huelga hambrесkunaraq imakunañatanchu ruwankupas pero cada uno ya chaya mana allinchu chaypi mana kanchu kallpa rika huk iskaychallam nispa prensa pública ya imata huk iskaychallataq kasurusaq lliwcha sayariruspanchik qatikacharuspanchik lliw ministrokunata llapa congresitakunata llapa palacio chaykunata anchayqa chay ratullam pawkacharuspa hasta leykunatapas ruraykamunmanraq ratuchalla. Chaytami suyachkanku como mana chayna reacción kanchu cada uno por su sector hinaptinqa pima kasurunqa mana chayllachu mana chayllachu rika. Ay wawqichallay panichallay chayna kay situación kachkan riki kay kay Perú llaqtanchikpi rika tanto sobre todo chay sicariato y llaqtanchikta sasachakuyman ri y chaykuna mana allinchu. Bueno, ojalá autoridadkuna reaccionallanman, pero chaypas autoridadpas kaykunami chayman watasqa nispa. Bien. Mas rimari wawqichallay panichallay mas rimari. Chayñataq riki wawqillaykuna pallaykuna. Kay mama Boluartes ari chay quirúrgico procedimiento quirúrgico nisqanmi yaykunman kasqa nichkanku más de 8 horas nisqansi palaciota dejarunman kasqa mana dueñoyuqta y palacio mana dueñoyuq kaptin kay Perú suyunchikpas mana dueñoyuq riki 25 25, a ver, 24 chunka punchaw o killa punchaw chayna punchawkuna riki mana abandonasaq kanmanchu ni 24 horas en un punchaw chayllapas permisota mañakuspaqa bueno rirusaq Ayacuchota rirusaq Vilcanchusta maytapas chay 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 este carroyuqpas puricharimunapiyqa ahí está pues vamos ninqa. Pero wawqillaykuna pallaykuna kay procedimiento quirúrgico nisqanmanta nisunchik. Kay procedimiento quirúrgico nisqanmanta rimaptinchik wawqillaykuna pallaykuna manam pipas maypas harkakunchu. Operachikunchunya chaki puntanmanta uma puntankamapas, uma puntanmanta chaki puntankamapas imankunatañapas operachikuchunya. Manam chaytaqa harkakunchu pipas ni constitucionpas harkakunchuqaya. Pero kay imam karun asunto ñaya chayta lograrunña rikaw qayna wataraq, qayna 2023. Y chaytami pakan pakan llullakunawan riki kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Chay operación quirúrgica nisqanta llullakuspa mana, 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 pakan pakanraq. Pero kaypiqa hayparunchik rikaw, hayparunchik. Chay mana malla, mana allin mañachanta riki. Pero nichkaranchik. Kay operación quirúrgica nisqanqa ruwachikunmanmi, no hay problema. Manam chaytaqa pipas harkakunchu. Pero imapim kachkan chay asunto? Imapim kachkan? Chay operachikuspan palaciota dejarusqa anchaymi chay problema kachkan. Palaciotaqa manas dejanaykichu, dejaspaqa dejanki encargakuykuspa, chaymi chay alcalde encargado rikaw. Imapaqraqma. Chaykuna wawqillaykuna pallaykuna. Chaykuna pasaka. Chaynapi riki kay mama Boluarteta acusachkanchik rikaw. Chaynapi riki. Bien. Bien. Entonces niranchikña wawqillaykuna. Operachikuyqa manam huchachu. Imam chay hucha kasqa? Palaciota upallachalla saqirusqa. Chaynapi chay asunto palacio mana kanchu. Entonces kay asuntokuna masta avanzachkan, masta avanzachkan, hasta wischunakunankukama chaykan. Bien, más rimari wawqichalaykuna panchalaykuna kay huk rimayllantaña rikchuraykamunchik. A ver, ¿dónde está Patricia Juárez? Chay cirugíanmanta manam vacancia procedente. Sí, está bien, manam vacancia procedente cirugíanmantaqa, pero manam chay cirugíanchu problemas kachkan. Chay cirugía ruwachikunanpaq mana permisakuspa palaciota dejarusqa sapallanta. Mana gobiernoyuq karanchik wawqillaykuna pallaykuna más de 24 horas, chaymi chay problema kachkan. Ninku riki especialistakuna. Permisota mañakuykuman kara ari unquchkani o hampiykachikamusaq o operachikamusaqmi kayna nispa mañakunman karqa, no habría ningún problema, permisarusqanku hawaqa rikaw. Pero kunanqa cuentollawan permisakurun hinaspa chayta operachikun hinaspa hayparuptinku pakan, anchaypim chay problema kachkan wawqillaykuna. Chaytam entiendenanchik riki wawqichallay, panichallay. Chay Chaymi chay asunto kachkan riki mana riki. Huk churikaw ahí una fotito bonita está sobre los extorsionadores hasta Papá Noel tapas extorsionaron. Ah, qué tal gracia, qué tal gracia, rikaw. Chaymanta riki wawqillaykuna palaykuna, ah, kaywan tukusunchik willakuyta riki. Alcalde de Acos Vinchos, wawqillaykuna palaykuna ripuchakunqa por prisión preventiva uchku wasiman rejas qipanman. Ahí está pues tayta alcalde de Acos Vinchos, Oscar Zulca, 44 años, payta riki uchku wasiman mandaykullanku por delito contra la administración pública y delitos cometidos contra los funcionarios públicos, modalidad de cohecho pasivo propio, en agravio de la municipalidad distrital de Acos Vinchos. Ah, chay documento chayna karqa churikaw kay nisqanchik. Chaynata mana creenapaq hina karqa rikaw. Ah, kunanqa ahí está, pues kunanqa está más más. Kay alcalde chaymanta pasaq killapiqa haykapiña unayña parlanchik. Pero kaqay chay chay justicia nisqan chayaykamuchkan. Chaywanqa quizás wawqillay panillay, bueno, chay alcaldemanta rimaspa. Ari, kay kasukuna pasakunña rikaw. Y kay pima chay corrompikuy nispaqa nirqaqa kikillanmiki. Hinaspa kay tarirachikun. Hinaspañataq ya kichkan. Kichkan wawqillanqa kichkan llaqta. Porque ahí mismo pasakunman karqa, entregaykunman karqa, pasakunman karqa. Anki mayo hinaña ima pasaptinpas. Bien, wawqillay panchallay, tapis alcalde Acos Vinchos ya tarde a las rejas ninkuchu. Rejas rasqa wasi qipapi qaripuchakuchkan, malabachakuchkan. Ña qaripuchakusani, ripuchakusani ninqapas alcaldepas chay wakiq imam sutin karqa. Los magníficos ediles, ¿no? Los sutintapas karan. Qunqachkasqaniña, como los magníficos ediles karunqapas. Kayqa no es caso magníficos ediles, kayqa alcalde Acos Vinchos, actual alcalde. Chay corrupción yaykullasqa chayllamantam rimarichkanchik. Bien, wawqichallay, panichallayta, ya hemos terminado. Y mamanchallay, ya hemos terminado la parte informativa. Un mensajito, algo más, siempre con la chispa del momento de siempre. Bueno, nos vamos, wawqichallay, panchallay, tenemos pocos oyentes. Kutiriykamuchkasunchik riki paqarinña tutamantaña más willakuykunata kutiriykamusun. Casi ya no quieren, creo que escuchar nuestro programa, no hay problema. Continuamos con el programa.